Wananya watukufu, ikao ndo ridunganao pvanu. Tsitamani makati yanu, ridje rihadisi mbapvi pvanu. Harumwa nukutwa ndraru ikao ngazizunguliyao ye makati rilo nao yanu. Nukutwa handani nde yahusu ye ma athlètes wahatru ikao watrawa harimwa she isiwa sha La Réunion. Holiho wanadamu wendji haina mndru ngutowo ye point de vue yahe. Tsidja nionese ye yahangu, na urespecte zaho wananya ikao ndo wazitowa pvao wadjau. Ye nukutwa ya pvili nde yahusu mdrumshe wa Grimaldi, wa Shimaroc, ikao hehantsiziwa testament. Baada ya hehantsiziwa testament iyo ikao nge coûteo à peu près dans le 1 milliard yaka uladhimu yahundre ye marithi yao, ye madhwamana wadhulumifu wa Komori, ngwandzao wamdhulumu. Nukutwa ya raru nde yahusu ye dhahabu zinu lingots d'or, ikao zitriya mbalbala, ye makati rilo nao yanu, djumwa o wandzani wahe ntsi ya Bushini, majirani mwatru wananyasi, yatsongeza ze vol ikao zi annulewa, ye makati rilo nao yanu. Kwezi wananya, sontsi piya ngaridjuwao le dzaha ikao ndo lasiha, lahusu ye ma athlètes wahatru, 57, waroha wende harumwa she isiwa sha La Réunion, ha hwenda wadamfi ye beramu ya ntsi. Kikawaida, 54 watrawa harimwa ze ndziya zahe she isiwa sha La Réunion, kwatsuoneha pvahanu waliyo. Ama, o dziro kautsi yapvo, hauka pvandjiya balbala zindji, wandru haina mndru ngutowo ye version yahahe. Tsishiya ye version ya Maître El Arif, yaonesa uka nge ladhimuo ye ma athlètes wanu waredjeyi pvo ntsi dju. Baada yatowa ye point de vue yahe, baadhwi ngwaremao ka El Arif harende nayi, au hamba nayi, hotowa makalima hama nda yao. Mimi ntsi upande uwo. Ngamrengo ya ukaya Maître El Arif holiho nde ze mbwana zahahe. No wa Komori, haina mahala ikao ngwahundranao na tabu. Ridjuwao uka si tsi malahadi, pvanu mwanadamu kaharende zema nge ladhimu zambwa, kaharende nayi zambwa. Amfikiri ye mabaya ikao ngaremao wa Komori wontsi piya. Rangu Libye, Tunisie, Espagne, ntsi zindji ikao wa Komori wendji ngwagamatiwao, ye urwao wo mdzo unu, djumwa tsaha shawiri laho wananyasi wa Komori waparisiwao harimwa ye mipaka ya ntsi zindrwadji wefungwa, nde mwananyasi Said El Arif. Apvo ngamrengo ukaya, eka Said El Arif haonesa ukaya nge ladhimu ye ma athlètes wanu waredjeyi Komori, ngamrendo handani yo ka nisaluer ya ukaya ye kidhwamana, uwo tsi ndami activiste, ndjo djuwa nionese position yahangu pvatsina udziha. Sha holiho nde mwanadamu, dhwamana mdzima mwengoni mwe madhwamana wahe ntsi yahatru, harimwa upande wa kisiasa, wadjulihanao pvondze, be kwara haka djenda harimwa ezi, kaidjadjuwa ka haki pvo waye dju yaheye, yambiye o wa Komori ya ukaya nyi mwatrawa na mbaki mtsiredjeyi pvo ntsi dju. Iyo idjo msalise, idjo mrenda mndru tsi hindru harimwa ulemengu kamili. Iyo nukutwa handani. Nukutwa ya pvili, eka hambe namna ila, ngamwono ka Boseye à 70%, hawono mndro wakaparia, au wadjoparia, yo haki ya pveze ya uzime. Hauka Wakomori pia walio La Réunion. Ye makati yanu ngwao wahara, neze tabu zaka zidjiri, zahusu ye ma athlètes wahatru. Apvo ntsuhandza, ike leo ngamdéfende Maître Larif. Non, ngamdéfende ye point de vue ikao ndo yayonesa, na ila dhwamana alo nayo, kayetsi mndru wa udjuwa ambe ka nambaki mtsiredjeyi wontsi dju. Non. Apvo ila position ikao hayirenge, Maître Larif, harenge position ikao yimérite holiho ndeze responsabilités yalo nazo. Namonesani pvanu ka ye mwengoni mwa wandru, hau wayeshe nde wano harimwa emidzo midziro inu Wakomori wazingarwao harimwa zentsi za pvondze. Ya wadjuwao habari. Kapvatsi wa pvili, bo Wakomori, yende udjidéplacer, ha frais personnels zahe, yadjiengageo, ha utsaha shawiri laho Wakomori, walawe harimwa ze tabu, ikao ndo ziwahundrao, o mahala ikao ndo wazingarwa. Apvo tsika handza, nimoneseni, baadhwi ya wananyasi watsohelewa, wamba uka Maître Larif hafanya nayi. Non, mi ngamsaluer version ya Maître Larif, ya ukaya istahiki yarenge position iyo, ha ukaya uwo avocat, uwo mndru ikao yentsi, she isiwa sha La Réunion, yao nde makazi yahahe, e makati rilo nao yanu, ngudjihundro iho hasibabu nde problème inu iyo, na izo déplacement personnel, ayi déplacement zahahe en personne, yadjilipviyao ze frais izo zontsi pia. Apvo ka leo Maître Larif harenge position ya mada iyo, apvo kedjakaya, samahani, dakika ndzima. Apvo ngamwono ka Maître Larif kadjenda tort, kinyume, haonesa udhwamana. Inge naritafadhwali, wanama. Le suala linu, rirenge, relewe, ye position Maître Larif yerenga ka, kadjadjo djuwa renge position katsina iyo, ye kidhwamana. Kapvatsi dhwamana itsoka uyontsi, yadjo subuti ya gabili, yambe nyi wanadamu ikao mtrawa harimwa entsi yahanyu, na mbaki harimwa entsi inu mtsikiri mredjeyi. Ye kidhwamana, Maître Larif harenge position ya ladhimu yayirenge. Ngapvo position ya pvili, yahe mwanamshe wahangu, ikao mi mwandza ndrondrondro, Fatima Mze Saidi. Haonesa leo wadjau, ya ukaya ma athlètes wanu, iladhimu waredjeyi ho masiwani. Namnadje? Hazionesa ha uradji ha ufaswaha. Ya uka wandru wanu wende harimwa, wadja harimwa she isiwa sha La Réunion, ha hudja wadamfi ye beramu ya daula. Wanu kwadjadja harimwa formation ya 1 mois, ya 2 mois, ya 3 mois. Apvo rangu wadja wadamfi ye beramu ya daula, yo ladhimu wafanye ze ntsabuho zahao waredjeyi ho masiwani. Haonesa nukta ya pvili, mwanamshe wangu Fatima Mze Saidi. Haonesa uka wandru wanu, mwamba Komori tout va bien. Kapvatsi mba tabu. Enga mtawao za barindi harumwa ntsi ikao ngayendeleyao ndro ye maesha ngao bora. Izo version mbili. Tsimonesani ya Maître Larif. Apvo kidhwamana ntsina udjuwa ni critiquer ye position Maître Larif yairenga. Iyo position ya kidhwamana. Ye position yahe mwanamshe wahangu Fatima Mze Saidi. Iyo ngami karibu niyo. Ha hindri? Yamba ka ulelo daba kalirongoza. Ulelo daba kalirongoza. Hauka wananyasi wanu 54. Wanu waka uladhimu wawaniye beramu ya daula. E beramu ya daula shinu hindri? Kapvatsi shiliyo huu shilo dju mwa entsi. Si wanadamu sontsi piya ngasi hontsini. Ho dju mwa e daula kapvatsi mndru djo djuwa yambe ka nge dju mwiyo. O wakati kao wasinyi katiba. O wakati ze visa zinu zaka utsaho. Baadhi ya zakubaliwa, wasinyisiwa katiba la uredjei ho masiwani. Iladhimu wastehi ye beramu ya daula. Wastehi le djimbo la twaifa la daula. Hauka wanu tsi wanazioni wapvehwa harumwa formation. Eka woyi mnashioni yapvehwa harumwa formation, hadja hatrawa. Hamba katsuredjei. Ndjedjo ilindzanyisa ne yabaliye beramu ya daula, na ritsorenga exemple nde ze Jeux Olympiques. Yambiwa kaye ye ntibe yatrende ye délégation yabaliye beramu usiho shiwandzani, katsuoneha hatrawa, ngufanyo makazi harumwa ye ntsi nyindrwadji. Awe Coupe du Monde. E yapvo ridjwamba, uwo mswiba mdziro. Narike radhi relewana. Mimi ngamkubali uka Komori ngapvo maesha madziro. Ngamkubali ke maesha ngao madziro. Sha mndru yadja yawaniye beramu ya daula, apvo haibaliya rangu ndo masiwani. Ritsidjuwa zeke beramu inu hopashiya harumwa ye avion waibaliya. Apvo wo ladhimu warudi waibaliye horedjeyo masiwani. Apvo ngapvo nganyo mhono harumwa ye position yahe mwanamshe wangu Fatima. En tout respectant ye décision ya, ye position ya Maître Larif. Iladhimu waredjei. Deuxième point, ndiyo mwanamshe wangu Fatima Mze Saidi yayamba. Wananyasi wanu, warambiya uka ye maesha ngao bora, ngapvo maesha bora pvo ntsi dju. Leo ngariwauzisao le suala. Hauka piya, ngarambiwao uzo harimwa ze live, ngarandzishiwao. Ya ukana mkeyi ho mdo babuha, sha Komori ngapvo e maesha ngao bora. E leo ngamtrawao pvo ntsi dju za barindi. Pvo e maesha yalo mema. Ngamtrawao za barindi. Apvo kedja ladhimu mtrawe. Hoka opva mndru kopvayi. Eka hwamba, e maesha ngao mema, apvo kedja ladhimu yatrawe. Donc mimi, ngamrejoigne ye position, awe point de vue yahe mwanamshe wangu Fatima Mze Saidi. Ya uka iladhimu e ma athlètes wanu waredjei pvo ntsi dju. Heze nukta izo zo mbili. Ndo uka wabaliye beramu yahatru. Udja La Réunion. Nge ladhimu waibaliye horedjeyo masiwani. Kena udjuwa ibaki msiruni. E beramu yahatru ngiyo nda. Isho nde sharafa shahatru nde beramu ya daula. E apvaha ngaridjoka hamba e beramu iyo ngiyo ndapvi. Kaitsudjulwa pvanu iliyo. Apvo iladhimu waredjei masiwani. Za pvili wambe maesha ngao bora. Rangu e maesha ngao mema, namredjei masiwani. Hauka rendo renga mfano, ngapvo baadhwi watrawao. Kamdja paro rishiya rarenga position, rambiyo wanadamu wao ukana mredjei. Ngaridjuwao ma garde-corps, wa Ambari na Asumani, watrawa. Ngaridjuwao ma juge, wadja pvanu harumwa formation, wabaki. Ngaridjuwao ma gendarme, watrawa. Ngapvo waparo ende iho La Réunion tsena, watrawa. Karidja paro renge position inu. Sha leo, mimi, ngami harumwa e position ka ladhimu e ma athlètes wanu waredjei masiwani. Wabaliye beramu yahatru ya daula. Wabaliye beramu ya daula. Apvo, leo ngapvo wandru wadjo amba ka, apvo ngofanyo roho mbi ba wenga wa iho. Rantsi ze ndrabo ba ngawe iho. Mrambiya ka e maesha ngao bora. E maesha ngao mema pvo ntsi dju. E maesha pvo yalo mema pvo ntsi dju. Ngotrawo rende. Hoka rirongowa. Rihabili. E maesha madziro yaremao yentsi. Wo usikinifu uremao yentsi. Ye maondo yaremao yentsi. Mwamba kasina ndrabo, kapvatsi ndrongoo mbi zendao pvontsi dju. Ye mifano ngiyo, ngasina maha mine wa nusu. Namnambiye mwanadamu mdzima pvontsi dju yadjuha yashemeza yauka emaesha madziro yanu ngeladhimu yahaulihe. Wambose waili, wo Zainu, wo Désiré. Sha mimi yo pvanu ni appuyer wo pour de bon. Opvanu ni appuyer wo pour de bon, c'est que wowo, ritsi, pvanu ngeladhimu wo rikaye ma sincère, puisque pvanu ndo pvahanu ikao karitsuelewana, bo wanama. Karitsuelewana. Pvanu karitsi harimwa mbambandrano wo yadui. Ngasi harimwa mbambandrano wa fikra. Ngasi harimwa mbambandrano wa fikra. Apvo mbambandrano wa fikra uwo, ngeladhimu rijadiliana, relezane, haina mndru yaonese ye point de vue yahe. Karadhi mwanama wapvehe invitation pvanu, ndjafanya direct ili nitriye wandru, ngamwoneso point de vue yahangu, apvo ntsina udjo urenga mndru. Donc, mimi, wanu ma athlètes, weitsi mndru yatrawa, yadunga djahazi yenda Maore. Yatrawa Maore udja pvanu. Sha wanu wandru wa représenter we nation. C'est pas la même chose, nartafadhwali. Nartafadhwali, c'est pas la même chose. Kapvatsi hindru shatrende ye nation yahatru. Kapvatsi. Ntsuone mwanadamu ulo djumwa ye nation. Ntsumwona. Imani baye ni bloquer nyoshitsa inu pvanu, idingo kantsi yede ya wandru. Ngudjwenda angaliye hundrwa djina sha tsinda pvanu. Donc, mimi, apvo ndo pvahanu mimi nilio. Yoka wanu ma athlètes, ika ngwa représenter we nation, wabaliye beramu yahatru dja La Réunion, ngeladhimu ye beramu iyo ibaliwe redjeziwe masiwani. Troisième point, ikao ngapvo hasara harumwa ye problème inu. Namwelewe ndrongoo bo Wakomori. Maudu, par exemple. Ngarendao harumwa jeux, e Coupe du Monde, hau Jeux Olympiques, zilio harumwa ye Europe. Est-ce que ngamuaminiyo ka maudu ze ambassades, soit nde ambassade ya Farantsa, hau nde Angleterre, est-ce que ngwadjo towa visa zahe ma athlètes wahatru? Puisque ye scandale inu, inu ngaidjo baki, ngaidjo ka aggraver, ngaidjo graveha. Ngaidjo graveha. Ka maudu, ambassade ngwadjo djo amba karitsu towa visa zahe ma athlètes. Puisque kwana uredjeyi wontsi dju. Qui est le perdant? E ulo perdant pvo ndo ndasi Wakomori. Puisque karina urepresentewa. Ça sera un handicap. Nari imagine, o wakati unu, kapvandru kantsa pvuho, quel que soit, hunu Farantsa, harimwa ye mezi inu idjao, hau en Angleterre, hau en Espagne. Ntsi sûr que ma athlètes comoriens ridjo participer, puisque karidjadjo kubaliwa rinikwa visa. Apvo ri handicapé ye sport, apvo ngaridjo baki Komori bahi, ritsodo remba mpira yapvo, renda ze mbio yapvo, sha maudu ra ladhimu rende tengweni, karina udjuwa rende. Hoko marengweni iho ngaridjo haraziziwa, ngaridjo amba ka o wandru wao karina udjo wanika visa puisque kwana uredjeyi. Nge ladhimu riwone ze côté izo harimwa ye réalité. Yoka iyo handicap nkuu, yendo yamenye sport pvontsi dju. Iyo nde mana ikao mimi, Ngamumbiso yoka iladhimu, ye ma athlètes wanu, wa respecte ye drapeau, wa respecte nation, waredjeyi wontsi dju. Iyo nde point de vue yahangu. Djena mna kotsionesa ye position ya Maître Larif, ikao ngamwi respecte, tsikubali ka iyo position ya kidhwamana, istahiki ye position ya Maître Larif, e namna irenga, ngamshukuriyo kadjodjo djorenga position katsi ndiyo. Sha mimi tsika uonesa ye position yahangu en tant que activiste, en tant que mwana mkomori, djumwa le suala linu. Apvo ngamdjodjuwa nipvulisizwa magaya, kapvatsi mba tabu, sha iyo nde position yahangu. Voilà. Ngaridjao harumwa ye nukutwa ya pvili. Kwezi wa Komori. Ngaridjao harumwa ye testament yahe mdrumshe wa Grimaldi, ikao ye wa Shimaroko. Grimaldi, baadhwi ya hatru wendji, ngarimdjuwao, uka wao nde matajiri, waka pvontsi dju. Arudhwi zindji zahahe. Yafanya e maesha yahahe harumwa entsi ya Komori pia. Baada ya halola e mdrumshe woyi wa Shimaroko. Pvala iparwa Fani au Fana. Kabla ya raha idjafa, uwo nde mdru yafanyiwe testament uka c'est la seule héritier udjodjuwa yarithi omuluku wa Grimaldi. Ye testament iyo Grimaldi hayifanya. Kadja, harumwa héritage iyo kapvadjaka mdru wa pvili, eka tsi nde mdrumshe wahe uwo. Ndaye wayeshe basi. La seule qui était autorisée ni Grimaldi yamu hériter djumwa emali, ze mali zahe. Grimaldi yafariki. Ye héritage yaka uladhimu irengwa ne mzade woyi. D'après des calculs, ça dépasse le 1 milliard de francs comoriens. Sha hadja, e sirikali ya Assoumani Azali, wamuharaziza ya ukaya kana udjuwa u hériter e mdrume wahe. Wakati kao, iyo testament yafanyiwa, iliyo valable, ni Grimaldi. Amma ishi tsesao, Djaya Ahmada Chanfi, woyi waziri wahe mahakama, hoka subuti yandzishiya e mzade uwo ya ukaya kapvatsi droit yoka udjuwo hériter Grimaldi. Na ye kartasi inu ngari douter uka inu faux. Enda angaliye udjulungu ya Ahmada uwo, wa mdru wamba ye waziri wahe mahakama. Comment? Comment udjodjuwo mettre en doute document ikao ngiyo valable yafanyiwa ne mdrume wahe? She zitsesao hindri? E sirikali ya kiharamu ya kikomoro, baadhwi ya wanadamu ikao wotsi nduza Grimaldi, wo wa Komoro hama ndasi. Ngapvo yado kari avocat wahe, ngapvo wandru wado fanya hazi yapvo. Ngwandzao ike wowo ndo waliyo ma prioritaire wa urithi Grimaldi, raha ne mdrumshe wahe. Ikao wao ndo wandzao wanikiwa ze mali izo ne sirikali ya Komori. Apvo, mdru nguwono kaya, hakika Mnyezi Mungu, ye ntsi yahatru, ngasi taabani. Ya uka mdru ufanyo hazi pvo duka dju hangu. Leo natsumrithisha, natsumtriya harumwa e testament. Sha ne hantsi ke mdrumshe wahangu nde djokao hériter. Leo mdru yafanyo hazi ho dukani hangu, leo sirikali ngwadjo mnike raison ya uka woyi nde djodjuwa ya urithi, ya rithi. Sha mdrumshe kana udjo rithi, ani wo udjulungwe wenda mno swafi. Udjulungwe. Hauka, ye marithi yanu ngandzao yarengwa ne la mairie ya Moroni. Ngapvo avocat mdzima, ikao pvahe, ngwandzo yarithi. Baha ndo ka avocat wa Grimaldi. Ndo Iba Hassan, mwanashe wa vice-président Djanfar. Apvo nge ladhimu mwelewe wa Komori. Namnadje leo Iba Hassan, en tant que avocat wa Grimaldi. Leo ngawe na loi hindrini yu permettéo urithi Grimaldi par rapport yahe mdrumshe wahe. Ikao ndo yandzishiwa ze mali. Namnadje leo la mairie ya Moroni, ye loi ikao nge imotorizeni, ndayipvi ya udjuwa mrithi Grimaldi, wakati ikao mdrumshe wahe nge yapvo. Kapvatsi loi. Ani mdru nguwono mnyanya, ndrongoo iyo zandzao, zitso zingaro ha nvuu, e mzade Maroku woyi yafufuliwa. Sha pvanu za rizambao pvanu. Ye problème inu iyo, baadhi ya e mzade woyi, yahundrana ne zitabu zinu. Ha informé ntsi yahe, e ma autorité wahe ntsi yahe, na nde ntsi ya Maroko. Ikao ngamina certitude, e namna nizambao. O wakati rilo nuwo unu, ze relations entre Maroc na Comores ngizo fragile hasibabu nde problème inu. Et je le dis en connaissance de cause. Amredjeyi, ngamzambo hasibabu ndrongoo ikao ngizo sérieux. Ze relations za Maroc na Komori ngizo fragile hasibabu nde affaire ya Madame Grimaldi. We sirikali ya Komori wandzo wamdhulumu. Hoka e mzade woyi ngudhulumiwa. Kuna udjuwa ukena entreprise, ukena mdru wa hazi, ukena mdrumshe, ufanye héritage wandzishiye mdrumshe waho, maudu ufe. Ye employé wahe entreprise yadja be ka nge prioritaire ya hurithi, sha mdrumshe kana udjo urithi. Bahe sirikali wamnike raison. Uwo widzi wahenda mno. Employé yedjo urithi. Eke patron wahe hamtriya harumwa héritage. Ham mentionné. Sha rangu ye héritage inu kaidja mentionné mndru. Ni la mairie de Moroni. Ni ye Ba Hassani. Sha ye héritage inu, ye testament inu ifanyiwa. Et la seule héritier, c'est Madame Grimaldi. C'est Madame Grimaldi. Kapvatsi mndru wa pvili tsena ya mentionnéwa. Donc, apvo mzade woyi, nge ladhimu wo yanikiwa ze haki zahe. Ba Hassani kana udjuwa, u hérité Grimaldi ba hado ka avocat wahe. Ye la mairie ya Moroni kwana udjuwa, u hérité ze mali za Grimaldi, kwadja mentionnéwa. Grimaldi woyi mndru djulihano, e utajiri wa, ngamwonao pvala pvalo gendarmerie ila arudhu ya Grimaldi. Opvalo ye gendarmerie nationale. Ila arudhu ya Grimaldi. Donc, apvo ndo pvahanu ikao ye sirikali ya Komoro, minhum ndo yi waziri Djasha Mada Shamfi, yaonesa wo djulungwe, yasubutu wo ya donner raison, ya uka Madame Grimaldi kana udjuwa u bénéficier héritage ya mndru mmahe. Wakati ikao c'est la seule qui est mentionnée harumwa héritage iyo. Sha ngwadjo ke leo, leo la mairie ya Moroni ngwadjo djo hériter. Leo Ba Hassani ngwadjo djo mériter. She mndru mshe wahe kana udjo mériter. Non. Non. C'est de l'injustice. Apvo kapvatsi mahakama yapvo hata. Iyo nde mana namonesani uka ze relations entre le Maroc na Komori ngizo fragile, puisque hata ye État marocain wandzishiya ye affaires étrangères ya Komori. Waone, wa notifier ye mauvais traitement ikao ngwaifanyiliyao ye ma ressortissants wahao. Ba hata mwiso, ye madhwamana wa Komori, waweshelezi za ka pvanu ngapvo Marocain pvanu, yauwa mzade yatsindza mdrumshe Mkomori. E Maroc wawadjibu hindri, wamba ukaya karidja paro demander ye mndru uwo ya extradewa. Puisque ka extradewa hadja hunu, sisi ridjo muwa yafe puisque wadhulumu roho. Apvo nganimonesoni ye namna ye situation ilo fragile entre le Maroc et les Comores. Hasibabu nde affaire ya Madame Grimaldi. Apvo, Wakomori narelewane uka ye ntsi yahatru kaitsina madhwamana, ngiyo na madjulungwe, ikao kwatsudjuwa izo wafanyao, sha ngwandzao wadhulumu ye mzade woyi, apvo risque zindji ngarikureo harumwa ye ntsi makati rilo nao yanu. Hasibabu nde problème inu. Troisième point. Unu ndo uzwana. Wanama, mwishiya ngasina mifumo mili pvanu. Ya ukaya, e compagnie aérienne yahe État malgache, wabaya ze frontières zahao, baina hao ne Komori, harimwa ze ndziya za hawani. ani wa suspendre ze vol zahao entre Madagascar et Comores. Hasibabu hindrini, ngwandzao wa restituer la ze lingots d'or ikao ziparihana Komori. Mimi, ki mwana Mkomori, ngami kinyume yokaya ze lingots d'or izo ziredjeziwa Bushini. Ikao ngamdjo djeleza. Ha hindri, nareshelea 1975, 75 ou bien 76. Harimwa le kafa ladjiri Bushini, latowa des milliers za roho za Wakomori. Ikao, jusqu'alors, Owakomori kwadja paro indemnisewa harimwa ze roho des milliers et des milliers zaulwaya no wananyasi wa Bushini. Iyo nde mana ikao leo, narambe linu combat bi raparisa. Ngami kinyume yoka ze lingots d'or izo ziredjeziwa Bushini. Kedja ladhimu ziredjeziwa. Sha le tara la mola hangu, ngilo pvanu pvadzima. Hoka eka pvanu rikana twaifa la kweli, daula ya haki, ridjuwa uka ze lingots d'or zinu ngazidjo récompenser, kazidjadjo shinda même pas le un tiers djumwa ze indemnisation zakao ladhimu zifanyishihe harimwa owandru ikao ndo wadhulumiwa ze roho, des milliers de personnes harimwa entsi ya Bushini. Tsidjo hamba ukaya, apvo omwe ngasina une goutte d'eau. Sha pvanu le tara la moli liyo pvadzima. Ndapvo rilo na wedzi. Est-ce que ze lingots d'or zinu kazidjakazwa mafunvu? Asumani yarenge yahe, Belu yarenga le funvu lahahe, Msidi yarenga le funvu lahahe. Isfe Djihad yarenga le funvu lahahe. Apvo ndo pvahanu mimi niliyo mhara. Apvo ndo pvahanu mimi niliyo mhara. Apvo ndo pvahanu mimi niliyo mhara kwezi. Sha karikana État d'homme de confiance. Karidjadjo kari li hasara, eka regarder ze lingots d'or zinu. Nami ngami kinyume yoka ziredjeziwa, sha ngami kinyume yoka ze lingots d'or zinu, ketsu ladhimu zikazwa mafunvu, eka kazidjakaziwa. Eka kazidjakaziwa. Eka kazidjakaziwa. Puisque nge ladhimuo, yentsi yahatru kayidjaiva. Sha harimwa wandru des milliers de personnes. Entre 75, 76, mtso fikira ma 76. Watolwa ze roho harimwa entsi ya Bushini. Endo pve famille ndzima waparo indemnisewa ne État malgache. Non. Kwadja indemnisewa. Kinyume si nde ralatsa wanadamu. Rarudi ralatsa fedha. Hoka almarhum Ali Swalihi nde yarenga ze, le suala ilo, ya rapatrier e nusu yaho Wakomori wavuka. Pvatsina ntsi tsoka uyontsi yasaidie Komori. Yapveza yavukisha ye nusu, waredjei ho masiwani. Sha wadjoka watimiziwa pia, karidjadjoka ngasina Mkomori, yadjoka ngena moyo makati rilo nayo yanu, ekati almarhum Ali Swalihi. Pvo yapveza yafanya, eni zofanya zontsi pia. Yadjibate, ndayino wananya. O wakati uwo wakayi ho Bushini, mze wahangu Muzawar Abdallah, na mdjomba hangu Salim Hadji Himidi. Haufanya ze ndrongo zontsi pia. O wananyasi wawahi wavuku, wapveze warapatrielwa ho masiwani. Ehe, era ngu 76. Apvo narambe ngasina 46 ans. Pvatsu paro djiri. Pvatsu paro djiri. Indemnisation itsoka uyontsi ya mwanadamu mdzima. Au pvatsofanyiha reconnaissance. Au pvatsahwa pardon. Rien du tout. Wananyasi wa Ngazidja, wananyasi wa Ndzuwani, wa Mwali, wontsi piya wafu harimwa le kafa lilo. Donc, eleo, ngaridjo ridwabu yokaya ze lingots d'or nge ladhimu zipvehwa Bushini rangu. Ah, ah. Non. Puisque mi ngamuamini yoka maudu ngariomba Mwenyezi Mungu rikena mo. Sha maudu ridjo kana daula ya haki, le suala la Bushini linu no wanduzatru, ikao ndo wadhulumiwa ze roho, ah, ah, ngaridjo liheza pvo dju. Ngaridjo liheza pvo dju. Mwono ze génocide zapviro mahala piya. Zireconnaissewa. Pvafanyiha indemnisation. Pvademandewa pardon. Pourquoi ntsi yahatru pvatsobuha madhwamana wadjuwa le suala la Bushini linu? Ndaone ene mna radhulumiwa. Donc, iyo nde mana ikao mimi, ngami opposant yoka ketsu ladhimu ze lingots d'or zinu ziredjeziwa Bushini. Sha ngamsintsi ndiyo ndrondrondro bwana ama. Ma peur reste dans ce côté. Eka kazidja partagewa. Eka kazidjanyisiwa. Apvo ndo pvanu mimi niliyo mhara. Sha ka pvanu ngasina wandru waaminifu, tsidjwamba non, ze lingots d'or zinu nazibaki Komori, karina udjuwa rizirestitue Bushini. Ba pvala ngasina deni hosoni mwa Bushini. En 76, warangamiziza des milliers et des milliers de citoyens comoriens. Watsuparo indemnisewa. Watsuparo fanyishiha reconnaissance, wademandewa pardon. Pvala sitsi wanadamu. Ye Komori pvanu sitsi wanadamu. Sitsodjo dora lilo namna inu. Non. Donc, ngami kinyume no wandru wamba uka nge ladhimu ziredjeziwa ze avion zidjo bulwa. Bahi leo, uhoza yo sikitisha. Kamdunga mo mdjomba hahe, e djulungwe. Et je suis dans l'obligation ya uzamba. Puisque tsisikitiha, e namna neshi intervention ya mdjomba wangu Msaidiye leo. Hoka wiyo mndru ngutsoona wo djulungwe. Yo damba kwadja hundra ndrongo, information ka nge ladhimu ze lingots d'or zirestituelwa. Esha tsongeza bo Msaidiye. Ze vol za annulewa hindri? Hauka pvanu problème inu ngiyo na flou. Namna ikao wanu Msaidiye kwatsushindwa gérer. Pvanu ridjuzisao. Ndo yi directeur yakao aéroport. Oh, comment il s'appelle? Na pvake mndru anandzishele dzina lahe yapvo. Yasser. E Yasser. Ne mwana Nourdine Abodo. No wasaya. E wanu ngwao prison za barindi. C'est ça le problème, wa Komori. C'est ça le problème. Puisque ye ma principaux wahe opération yanu, wararu wa Bushini, wa transféré wa Bushini, ngwao en liberté wapvuliliwa. Wao nde mashefu wahe opération yinu. Ye leo Yasser na woyi mwana Nourdine Abodo. Même si je les aime pas politiquement. Sha harumwa problème yinu kedja ladhimu wake prison. Puisque ma principaux walibérewa. Wanu washondje. Wakaurumwa, ye wanu ngwe hantsi wo prison za barindi. Yasser, pourquoi il est en prison? Ndaye ne mwana Nourdine Abodo. No wasaya. Ne ma chefs de bande walibérewa, wanikiwe liberté yahawo. Donc, apvo ngapvo ndrongo ikao ngizo flou entre yahe État comorien no wandru wakao ne opération inu yahe ze lingots d'or. Ntsu amini yoka, eka pvakaya ye gouvernement ya shikomori wakama innocent harumwa problème inu, Yasser kadjadjo ka nge prison apvaha. Ndaye ne mwana Nourdine Abodo no wasaya. Sha eka ngwao prison, Pvanu ngo prison iliwa, wala madhwamana ikao ndo waka ma complices. Harumwa ze opération zinu, wawabaze ze hanya, ze kweli zitsiparo djulwa. Ze kweli zitsiparo djulwa. Sha kapvadjakaya Asumani harumwa ye opération yinu. Kapvadjaka waziri harumwa ze opération zinu. Wanu na, wadjoka wapvuliliwa. Shimana wayantsi wayapvo, ili yeza kweli zitsidjulwa. Donc, apvo gouvernement wiyo ngo ma complices harumwa ye opération yinu ya heze lengo. Rangu harumwa Azali usi harumwa ye ma ministre, wao ngo ma complices harumwa ye opération yinu. Owidzi ukaya baina he sirikali. Wanu yaseri, wanu wandru ikao wanikiwe mission, wazibitse. C'étaient des simples employés. Mais les vrais coupables wahe opération ndo wandru wahe sirikali. Iyo nde mana ikao warenge wanu Yasser ne mwana Nourdine Abdou, wawe hantso prison. Pvanu ngamdjuwa uka mimi, personnellement, e mwana Nourdine Abdou, politiquement, je suis un opposant de lui. Yasser, je suis un opposant. Sha harumwa ye réalité, tsina udjuwa nimdhulumu ye haki yahe Yasser. Puisque Yasser, il mérite pas d'être en prison actuellement. E mwana Nourdine Abdou katsu mérite yake prison harumwa ye opération yinu. Ainsi de suite. Nge ladhimu ye enquête ikaye transparent. Ze kweli zambwa. Comment ça se fait bo wa Komori, yoka lingots d'or zarengwa aéroport? Imkinishihaje uka ze lingots d'or izo zikaya harimwa ye camp ya Kandani? Normalement, izo ziladhimu zike gendarmerie nationale, au hahe procureur, d'être scellé, na ze lingots d'or zika Kandani. Qui dit qu'ils sont là ? Qui dit qu'ils sont là ? Pourquoi harumwa kawo inu opération tsidjiya ngapvi? Inu wo wakoparisiwa, inu huitième opération. E mana, ze opération ze mfukare, zitsohambwa hindri? Apvo ndo pvahanu pvaliyo le kondohondo. Ngwadzihao, kwatsuhandza wapvenuwe. She kweli, owidzi unu, waheze lingots d'or ye trafic inu, inu ibaki djumwa e mzade wa handa, wa raisi wa kiharamu wa Assoumani Azali. Nge complice harimwa e problème inu. E mdrume wahe nge complice. Des ministres ngwao ma complices. Inde mana ye affaire inu tsodjo paro djulwa omwiso wahayo. Kayina paro djulwa, tsi mpaka wasisiwa pvontsi. Wanu Yasser piya warudi tsena wadja waparo harumwa interrogation. Ili warongowe ze kweli, wapvenuliyo wa Komori. Sha ntsu amini ka ze opération zinu, Yasser ne mwana Nourdine Abodo, wazifanya pendant plusieurs opérations. Pvatsina uka gouvernement ika impliqué. Non. Non, ye gouvernement ngiyo impliqué. E namna ridjuwao Assoumani ne mdrumshe. Apvo ndo pvanu le twara la molilio. Ya ukaya, rangu nde ze mali za daula warengao. Kafadhali ka ndrongo za hambwa dhahabu, bahi pvo lengo. Ntsu amini, ya uka ze lengo izo ngizo yapvo. Ntsu amini. Izo ngizo partagé, zipartagelwa, waka ze mafunvu wanyisa. Donc, iyo nde mana mimi nishemezao, nambuka na tafadhali. Baba nu entsi yahatru, ngiyo harumwa udziro. Entsi yahatru itawaliwa ni mabandi. C'est une réalité qui est concrète. Uka kautsi mabandi, ika uladhimu ifanye ye affaire inu, ze kweli zambwa. Namrenge mfano, ntsuredjeyi dingoni. Sha pvadjiri kafa bo wa Komori. Ça fait 4 mois, 5 mois. Mwishiya we directeur de cabinet à la présidence chargé de la défense Belou. Yafanya intervention yaka bureau yahahe ivundziwa. Pvarengwa des 100 millions. E rangu ndo siku iyo mwishiya Belou, yahamba uka bureau ivundziwa, pvarengwa des 100 millions, mparo ishiya amba enquête, mparo ishiya mndru ya accuséwa. Zi, Hazamba sur les médias basi zifu. Eba la mkubali ka kweli ye bureau ya Belu ivundziwa. Non. Non. Namnambiye, comment chargé de mission, directeur de cabinet wa président, mndru yadjoka udjuwa yandjiyo présidence. Wakati kao ngapvo garde harumwa e portail. Ngapvo garde harumwa e bureau. Yandjiye, yapvire garde. Yende hata harumwa e bureau, yandjiye. Yarenge mapesa yao. Yarudi yabaye bureau. Yarohe. Yendzahe pvatsina uka honeha. Namnadje yashinda ya exploser ye coffre pvatsina uka pvadiha. Pvaka mndru heshiya mbankwa. Eba no Wakomori. Nde malaba. Au ndanyi. Puisque izo ndrabo zafungwa na kundzi. Ye bureau ya Belu ke, e mwidzi yavundze e bureau ya Belu, ye uparwa Belu, ndaye waye. Yende yehantse mapesa, yarudi yarenge mapesa yende zahe, yadjamba ke bureau ivundziwa. Il n'y a pas d'autre personne, bo Wakomori. Ehe, eka Belu ye mapesa yala, hayaliwa yeshe, hadjoka nge pvala tabaha. Non. Non. Hadjoka ezo mda hadju. She mapesa hayali, nde ina bibi ya mbari. Na Idarusi. Wanyisa. Apvo Belu nge protégé. Puisque wala wadjo mpveho prison, waundo wakantsi wafanya le bwanyiso. Sha pvanu si Wakomori si nde randzo urendo malaba na sisi tsi malaba. Si tsi malaba. Donc, iyo sawa na inu le, ya ze lingots d'or. Sawa, c'est exactement. Ze lingots d'or, harumwa opération nane. Pourquoi zindru djina ritsohambiwa? Pourquoi ritso, o wandru wanu watsofungulwa wakati kao ye ma commando wahe opération ngwao en liberté définitive. Wa mettewa en liberté définitive. Eka wanu, ma coupable wanu, ma chef wahe commando. Unu widzi wahao na wanu ya ser, kwadjadjo kawapvuliliwa. Kwadjadjo kawapvuliliwa. She mana wapvuliliwa, wondru yaka ce sont des émissaires. Wo wandru wakaurumilwa. Na apvo, ye État malgache ngwadjuwa we kweli, sha kwana udjuwa, entre État na État kwana udjuwa be ka, kapvatsi ye État malgache wadjo udjuwa wambe, uka pvanu telle personne nge impliqué, première dame nge impliqué, woyi raisi nge impliqué, ministre fulani nge impliqué. Non, kwana udjuwa. Diplomatiquement kwana udjuwa. Sha ka uladhimu wambe ze kweli, nda wanu ya ser na kwadja paro pvitswa mahakama kana paro pvitsiwa. Hauka ngari aminiyo ka ya ser wanu warumwa, wanu wandru wakaurumilwa. She ma vrais coupables ngwao en liberté, nde bana madame Ambari. Ce sont les vrais coupables harumwa ye opération yinu. Wo ndo waladhimu wa payer le pot cassé harumwa ze opération zinu, zahe ze lingots d'or zinu. Sha ngwao en liberté. Wanu watiti. Ani nde masuka. Ya ser ne mwana Nordine Abdou Nwasa, uka nde masuka. Wao ndo walo prison. Sha ula chauffeur ya baliya ye volant. Wanu mazofere ka ndo wabaliye volant. Wabondeso wandru ngwao en liberté. Ngwao en liberté. Donc, wanama, yaunde masuala mararu, nakahandza riyahadisi pvanu, usiku wa leo. Harumwa ye mahadisi yanu, ndele suala lahusu ye ma athlètes, nalionesa pvanu, naonese position ya Maître Larif, ne position yahe mwanamshe wangu Fatima Mze Saidi, ikao iyo ndiyo nilo karibu niyo, no ngamwafiki ye position ya Maître Larif, ngamwisaluye, yo ke kidhwamana nde namna iyo. Ngapvo yinu yahusu ye marithi ya Grimaldi, ikao mdrumshe wahe nde ya mentionné wa harumwa héritage yoka waye tsi nde mndru ika ngudjo djuwa yarithi Grimaldi, e sirikali wandzo wamdhulumu. Ngapvo yinu yahe ze lingots d'or. Enge hautsaha ntimizi, wanama wa bwana, kwezi. Tsidjotsaha hasontsi piya. Ritsishiye zidwa, ridjo beziwa. Rindjiye harumwa isho. Tsidjotsaha ye mwanama mtukufu Barufu, mwanama Faridine, mwanama Sobar, fundi Mbaye, Faruku, Abega, sontsi pia, ikao ndo rilo harumwa ze réseaux sociaux zinu. Ngamumtsahoni kwezi. Ritsideziwa ridjibu. Narizape. Narizape. Narizape kwezi, ritsindjiye harumwa isho. Niwonese wadjau, nisaluye courage, ikao idjiri usiku wa djana. Nisaluye e mwanama, puisque pvanu mi mndru mdziro ndo nono. Udziro hangu, mi utafautisha siasa na unanya. Mi udjoka kinyume na mwanadamu kisiasa. Sha mi tsidjumbanguwa kaye tsi mwanama. Eka Mnyezi Mungu aziumbu kasi wananya, apvo ntsina udjuwa nimbanguwe. Ye mwanama, sha si karina fikira ndzima kisiasa. Djana tsidungu video yahe mwanama, mwanashe wangu Hamada Mbaye. Uyenshi harumwa mdji wa Marseille. Yadja pvanu yarongowa ha utungu ye masihu ya djana. Baanda ya yatimizi ye video, mimi tsimpara. Wakati uwo uwo. Tsamba wahama makaulu djala kadja uladhimu. Pvanu karitsi harumwa ya adui. Ngasi harumwa mbwana rishindanao fikira. Ngodjo djuwa ke kukana me fikira. Sha mndru kakubali yakaye mwengoni mwa wandru wandzo watsimbe ngama, wadhulumu mwananya au wadhulumu wananyao. Enge ndjadjibiwa ne makaulu ikao huyamba djana. Mngu adjaliye mwanashe wangu, hanishiliya, hazimi la direct. Sha pvo yazime direct, leo tsi ndo dunga, harumwa ndrongo ya 13 heures, tsi mundru nge en ligne ufanya video. E video hakamba, hakatsaha swamaha hosoni mwa Komori, hosoni mwe mwananya Faridine, djumwe makaulu ikao ndo yarongowa, ka yeye yetsi adui wa Faridine, wala ngu amini ka Faridine yetsi adui wahahe. Sha Faridine haonesa uka mimi tsidja pvanu emana kaujibu, na pvo yaka Faridine hamba ndrongo kadha, za uka ndjasoma pvanu tsidja tsijibu. Djau djau. Almuradi, Hamada haregrette e position ikao ndo yalihirenga djana, hatsaha swamaha hosoni mwa si wa Komori, no hosoni mwe mwananya Faridine. Donc, iyo nde kibinadamu ya mndru saluye. Ka mwanadamu hafanya nayi, hareconnaisse ka hafanya nayi, apvo wandru saluye ila courage ikao mwanadamu hayirenge. Donc, tsidjo tsaha, wakati ya neshiya izo, sha tsirudi tsipare mwanama Faridine, tsimonesa ze ndrongo ikao ndo Hamada yazitsaha. Mnyezi Mungu adjali, Ustadh Faridine hamba ka mimi Hamada tsienshi ndami naye, hanistehi, tsimstehi, kadja paro ndeya, ndja paro mdeya, yetsi adui wahangu, mi tsi adui wahahe. Sha pvadjo mushkili unu, ikao ndo zatsongeza narongowe namna inu. Donc, Mnyezi Mungu adjali pvadjiri islahi harumwa ze ndrongo izo. Sha izo nandzao nambe, narudwe sheleya baba ni siasa inu ngedjo huisa kwezi. Ngaridjo uredjeyi harumwa emidji yahatru. Ngaridjo uredjeyi harumwa emabavu yahatru. Ngaridjo pvirana mo ndziyani. Mndru yadje yadjuwe, yadjuse matso yangaliye mwananya. Mimi, tsitusheha usiku wa juzi ya howa. Tsihundru wanama, ikao si ushindana pvanu harimwa mbwana za kisiasa. Si uvurana. Wadjihundru masiwani. Wadjuwa ke mwanashe wangu haka usome madjilisi juzi ya howa. Bahi wadjidéplacer. Wende Mbeni. Wende uhatru. Wende wambe ka si ndo wananya wa Hadji Mbaye. Be kwasi tsi siasa ndzima. Sha, ula nde mwananyasi, ula nde mhuu watru. Ridjuwe zahe mashuhuli, rika hudjo mashuhuli. Ani, ça m'a marqué à cœur. Tsiwono owazee wahangu, eba na Baruwani. Ridjuwa uka mashuhuli ngawo encombré. Kwadja wahiwa kayi ho juzi ya howa. Sha djana wadjidéplacer. Raira Maître Mahamudu, Razida, hawontsi piya. Wadjidéplacer wende hosoni mwa mdzadze hangu mwinyi unizaya. Wende wamba ka si ndo wakuu wa Hadji Mbaye, si ndo wananya Hadji Mbaye. Riswamihi bo mdzadze. Ba pvanu rika ufikiri ka madjilisi leo djumwa. Sha si nde raka uladhimu rike pvanu rireprésenter Hadji Mbaye. Uwo nda ulo tajiri mwanadamu yandzao. Tsi mapesa. Apvo ze ndrongoo izo pia zinihulia. Tsimonesani ke yarenga iplasi hangu juzi harumwa emadjilisi yahe mwanashe wangu. Yanireprésenter wo nde mwana wa Salimu Yusufu Djabu. Ngamwandzao utajiri rahana yapvo. Kapvatsi utajiri mndru awandzao rahana yapvo. Katsi ndo binadamu mndru akundao. Apvo tsikandza niwonese ka siasa inu c'est autre chose unanya mbali. Tsimonesani ka wao wanama, ma opposants wa fikra. Raka ugombeana pvanu, kausi gombeana. Hama nde mwana Mamusawi, no pia wadjuha wende. Wamba aa, woyi nde mwanashe wa Hadji Mbaye. Apvo ladhima rende. Musawi pvo yawaswili amba mwandzo nende hangu za Hadji Mbaye. Bahi yende yundri ya kabala ngasina lien, ngasinao. Pvo yandjia, sha hafanya video hanipara, ila oneka ngenda ina mdzadze hatru ne mwanamshe hatru. No wandru wa mzi, apvo tsikandza nonese ka pvanu siasa, inu mbali, unanya mbali. Mndru na valoriser ze ndrongoo zinu zo mbili. Pvatsike uyadui. Mndru atsirenge mwananya hamrende yadui. Iyo hatwari ndziro. Apvo ndo pvahanu nakandza niremercier mwana Mahamada Mbaye, mwanashe wangu pvo ya wafiki ya uka harongoa nayi, harongoa ha utungu, hatsaha wananya swamaha, hatsahe mwananya Fahari swamaha, pvahe Fahari hakubali, welewana, iyo nde kibinadamu. Puisque pvanu si makosa, si wanadamu. Sha ndo mndru sana mndru areconnaisse uka pvanu zinu nahamba nidjatabisha mwanama. Sha ritsi djo pvanu mndru atsopvi mwananya hata pvanu, hewe, ngapvo walo taabani, watsimba kufuru pvanu. Ngapvo watsimba kufuru pvanu. No ngwao taabani. Hewe kareshelea. Mndru atsidje hentsi ka c'est le maître de ce réseau. Ntsodja pvanu ntsodea, ntsodea. Bazi ya la hamdu zahanyu. Eni mndru djo himida Mnyezi Mungu yapvo. Izo ziyasi zihali rahana bunduki. E alhamdulillahi ya mwanadamu mdzima. Natso mdeya pvanu bure, yahimida Mnyezi Mungu. Isho shono nde hali. Bahi kareshelea bwanama. Kareshelea. Rakana réserve. Bazi alama ngarizonao. Wendji wazandisa pvanu, ngariwonao enamna waliyo. Izo pia ndeze alhamdulillahi za wanadamu. Inge, yao nde mahadisi rakandza riyafanye pvanu, apvo masihu mema ya kheri, wakati wasa tsena, ka Mnyezi Mungu apvendze, inshallah taala. Asante.